Na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nyuam nyuj sib nraus lawm, zoo nkauj tas tas li lawm. Tab sis mas muaj ntsis nroo nees txav mus tsis laib ze lawm. Yog, ces mas yiag tas tas, kub zoo tas tas. Na, saib na. Yog, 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 nroo nees. Tus no mas ntshe nyuj cum tsawv lawm. Saib na, kub ces zoo tas tas. Yog. Mus tsis laib ze na. Phooj ywg sawv daws, mus tsis laib ze tab sis mas tus nyuam nyuj yeej zoo nkauj kawg lawm. Saib na, nej sim saib saib kub ces tuaj hau npaum li no na. Kub na. Tab sis mas lub yim nyob ncaj ncaj lub qhov muag kiag, lub yim nyob poob deb deb puag nram no. Lub yim, lub yim nyob kiag ntawm qhov no na. No, zoo nkauj tas tas, nyuj ces duav yiag yiag na, tsis zais plab li tus nyuam nyuj no na. Tsis zais plab li na, kub zoo tiag tiag, leej twg nyiam los nug tau lawm. No, kub ces zoo tiag, tuaj haum tiag. Hais tib qho hais tias, ntshe tus nyuj ho lub tswv yim ho tsis zoo los yog nws lub muag ho tsis zoo li cas xwb na. Zoo mas tau xwb li na. Zoo yam muaj ntsis tshuab neeg. Nyuam qhuav khi los tsis ntev los? Daim hawm. Koj yuav los los yog nyuj hauv tsev? Nyuj hauv tsev los? Pom tshuav na. Nyaj kub zoo no thiab. Nthuav zog tus no. Kub luaj no los yog loj dua thiab na? Tab sis mas ntev yam thiab. Tsis faib yug, muaj ntau tus na.